En las profundidades de Kurg, los bosques son sagrados para los nativos. Muy cerca hay un retiro que hace de la ecología una forma de vida, considerando todos los elementos del ecosistema, porque hasta el más pequeño forma parte de un delicado equilibrio. Nadie se adentra en este bosque por la noche, porque entonces pertenece a los espíritus.